Avètz ja aperat Urgence Occitan? Adiu, Urgence Occitan, j'écoute. Vous voulez dire tu me gonfles en occitan ? À votre mari et à votre ado ? Ah, je comprends. Alors donc, il faut dire me coflas. A l'autre cap de la linha, Jérôme es l'urós proprietari de la botiga en linha boudu.shop. Des camisòts, des berrets, de las sacas, des mugs e plen de presentons estampilhats de messatges occitans. La devisa de la botiga: là où l'occitanité prend vie, avec un clin d'œil malicieux. L'occitanitat, ambe Jérôme, aquò se parteja. Dempuèi sa botica fisica a Castèlnòu de Montmiralh, dins Tarn, anima son compte Instagram e TikTok. Totjorn ambe son uèlh maliciós, balha qualques mots claus per descobrir l'occitan. Adiu, Urgence Occitan, j'écoute. Comment dit-on un bisou en occitan ? Un poton. Et un gros bisou, un potonàs. Un biais ludic e risolièr de far parlar de sas creacions, puèi que pòrta sos camisòts e sweatshirts sus sas vidèos. Se definís el meteis coma modèl terrador. De vestits ambe de messatges tals coma romegar es bon per la santat, fai pas cagar, o encara lo que m'agrada mai, ont es passat Brian? Brian es dins la cosina. Per retrobar Jérôme e son monde, se ditz Boudu, ambe quatre U, sus TikTok e Instagram, e boudu.shop sus la ret.